Vibe song hai hai lam song ti prasa news bo YouTube channel lo. Vibe song tini news ke hai si inge tini chini state hai ke ti pro hai state hai kaise tomani Manipur state chin notice ni oro bezal ngai mani kaise jati bai jati kuki jati bai meiti jati bro ngai mani ta bezal ngai mani tabuk phan thaya kho joton thei bai kha bus kabang thei bai kha tabuk phano sia kho kaise news koploi tongo viral ngai tongo video borok Manipur ni thei bai mani vibe song gandro no ang kisa video clip no robano no video clip no nanya lagi. Ngebayap sang nro video clip no noi bai kana ngke oro borok rok blai ni thei bai kha Manipuro kaisa jati bai jati bezal ngai ui ngke tabok oro nrok borok busuk jona rok thei kha tabok pan ko bu sai man ya kho 400 500 jona rok kana kha oro borok theijak borok bangmani tabok pano koinu thik ke salai me ko busuk thei tong ko koin bu photo romaya kho bayap sang angno no kaisa kok sanam chugo ngke o kaisa personal bai personal bezal ngai man no ke bunu jati no ti saite salaji ngeti samani bang ni tabok ta Manipur belai bezal tu meiti bai koki jati travel nge hani bang ni jati no ti sai salaji janjara personal no personal ngai tongdi he phan jati no ti sai salaji jati ti samani belai ni bezal thango jati bai jati hangke hani ta Manipur belai bezal ta borok thei tong busu jona thei kha to kabuno thik ke salai me kho bayap song kobuno jati no ti sai kok ta salaji sapuno anjung mang cinti prasara nom sanam su o ta thangnai sondi mela bo ongmani bangui ni bonom kisa sawan musugo robo cin jomatia bai cini riang maro jati chai salai mani kisa bezal ngaika ani banguno cinti prasara no angkok sanam sugo kebono jati no ni bangai ta sai salaji ba chong tini ni video achu ba laisnai ke video no saja kangke o channel no kotalang ja tong kangke puila sok pe kangke o channel no subscribe kawan tapok di abta hai video kotal video no gani bangai stono no hambai.